Xa nqe lus vim le caag peb cov nam tsev yuav tsum plees ntsej muag tsis kuam zoo nkauj. Nyob zoo suav dlawg kws nkaag lus xev kuv le clip nub nua. Kuv yog nam tsev Paiv, nub nua kuv yuav lug has tsus xa nqe lus kws vim le caag peb cov hluas nkauj cov nam tsev yuav tsum plees ntsej muag tsis kuam zoo nkauj na. Mej cov tswv tsev tej qee leeg kuj tsis nkaag xav, tes thov tseem mej moog noog tau vim le caag yuav tsum plees ntsej muag. Qhov thib ib, tas yog yus plees ntsej muag tsis kuam yus hloov yus lub ntsej muag, ntsej muag tuag tsis kuam zoo nkauj los yog has lus Thaib tas เปลี่ยนหน้าปลวกให้เป็นหน้าเป๊ะ no na. Vim le caag tej qee leeg kuj kws yug lug hom yus tsis muaj dlaim tawv nqaj kws zoo nkauj, yus lub ntsej muag tsis zoo nkauj tes yus cov เครื่องสำอาง สามารถ yus ua สามารถ yus zoo nkauj. Tej qee leeg kws tsis plees ntsej muag mas xev tsis tau le. Yog plees kag ntsej muag lug xwb mas ua yus zoo nkauj tshaaj plawg ntsus tsis tau has tas, o, tus no yog leej twg le na. Ua le hov leej twg tsis tau plees ntsej muag dlua yuav tsum moog xum plees ntsej muag tsis kuam zoo nkauj na. Qhov thib ob, kaam plees ntsej muag yuav ua rua yus muaj ความมั่นใจมากขึ้น hom, xyov tsis paub has tas lus Moob has le caag ความมั่นใจ. Tsuas ua yus plees ntsej muag lawm yus lub xwm tas yus zoo nkauj tuaj tes yuav ua rua yus มั่นใจ hom, tsis has yus moog ua hauj lwm moog muag khoom tes yus yuav muaj ความมั่นใจ yus yuav luag qee tshw. Hab mej los xav kem cov kws ntshai nkauj ntsuav hom, cov ntshai nkauj ntsuav kws puab yuav moog ประกวด xav ves thi no, tshua leej tshua tug puab yeej yuav tsum plees ntsej muag tsis kuam zoo nkauj xav le muaj ความมั่นใจ xav le dlaam บนเวที has le luag qee tshw. Qhov thib peb, kaam plees ntsej muag nws yuav paab ปกปิด yus cov จุดบกพร่อง hom. Tej qee leeg kuj muaj teeb meem xav lub ntsej muag ntau tshaaj plawg. ยกตัวอย่าง yog ntawm kuv hom, yog ib tug tuab neeg kws muaj teeb meem xav lub ntsej muag tsis has cov faj klam na, los kaab tsoom kaab ntsau ntau ntau nws yog yus plees ntsej muag tes nws yuav paab ปกปิด cov ปัญหา hov hom, ua rua yus kws muaj ความมั่นใจ na. Mej los xav kem nuav, nuav mas kuv tsis le plees ntsej muag le, ua qhov nuav mas plees ntsej muag nws yuav ua rua yus zoo nkauj tuaj na. Qhov thib plaub, kaam plees ntsej muag nws yuav paab tiv thaiv tshaav ntuj na, vim has tas teb chaws Thaib no mas kub tshaaj plawg le. Yog yus plees ntsej muag los yog แต่งหน้า nws yuav cov เครื่องสำอาง nws nuav puab yeej ผสมสารกันแดด los yog ครีมกันแดด hom, tsis has รองพื้น tsis has แป้งพัฟ puab yeej ผสมสารกันแดด yaam tsawg tsawg tes SPF 15 hom, yaam ntau ntau tes SPF 60. Yog yus plees ntsej muag taag lawm tes yus tawm moog tom tiv tshaav tib neeg los yus tsis ntshai vim has tas yus cov เครื่องสำอาง nws tuaj muaj สารกันแดด nws yuav paab ป้องกันแสงแดด tau ib tshab rua yus hab ua rua yus cov ntsej muag tsis maag tshaav ntuj ทำร้าย hom, yog tshaav ntuj ทำร้าย ntau ntau tes yus yuav ua rua yus lub ntsej muag muaj faj klam ntau ntau na, hab tseem muaj ริ้วรอย ntau tshaaj na. Qhov twg nws yuav paab สร้างความประทับใจ thaum chiv thawj kws tau siv ntsis na. Mej los xav kem yog mej moog tom tshaav pob muaj ob tug ntshai na, ib tug ntshai nws tsis แต่งหน้า hab ib tug ntshai แต่งหน้า, mej yeej nyam tus kws แต่งหน้า kws tsis kuam zoo nkauj hab. Mej los xav kem cov nam nkauj ntsuav kws dlaam moog xib tw xav ves thi na yeej tsis muaj ib leeg kws tsis แต่งหน้า los yog tsis plees ntsej muag le. Tshua leej yuav tsum plees ntsej muag tsis kuam zoo nkauj tshaaj plawg xav le dlaam moog xib tw xav ves thi lub tshaav thiaj, lub ves thi tau hab มั่นใจ hab yus yuav สร้างความประทับใจ rua cov tuab neeg kws pum yus hab ntsib yus na. Qhov rau, nws yuav สร้างโอกาส zoo zoo nkaag lug yus huv, yus lub neej. Muaj ob tug ntshai hom, ib tug ntshai nws tsis แต่งหน้า hab ib tug ntshai kws แต่งหน้า tsis kuam zoo nkauj le nuav, hab nam qhov dlua zoo nkauj moog สมัคร ua hauj lwm. Mej xaav has tas tus ผู้จัดการ nws yuav cais tus twg? Yeej yog lawm, nws yeej yuav cais tus kws plees ntsej muag hab nam qhov dlua tsis kuam zoo, vim has tas nws yuav paab สร้างภาพลักษณ์ tsis kuam zoo hom, nws yuav ua rua yus zoo nkauj tuaj hab yus hab tseem tau cais lub โอกาส zoo zoo nkaag yus huv lub neej. Hab qhov kawg nkaus yog qhov xaa no, nws yuav การแต่งหน้า nws yeej muaj trend tshab tshab nkaag lug hom, ua rua yus tau แต่งหน้า tas yus nyam แต่งหน้า le caag. Yaam lub naj nub nim nuav puab yeej นิยม kws การ xaus yus cov plaub muag tsis kuam txaas txaas hom los yog khiub taaj no, puab hu tas trend khiub taaj. Hab nwg tseem muaj การแต่งหน้า tas แต่งหน้าสายเกาหลีหวานๆ los yog แต่งหน้าสายฝอ los yog แต่งหน้า kws zoo zoo nkauj khom khom le สายฝอ los yog Moob Meskas na. Nyob ntawm yug hab yug yuav xaiv le tsaag vim has tas การแต่งหน้า los yog การเปล่ง ntsej muag nwg yog ศิลปะ ib yaam kws peb cov nam tsev los yog cov ntxhais Moob kws nyam tshaaj plawg na. Leej twg kws แต่งหน้า tsi tsawg los yog has tseem tsaaj tsaaj muag tsi kaam แต่งหน้า ib zag, yuav tsum แต่งหน้า na tsuas kuas yug lub ntsej muag zoo nkauj tuaj ua rua yug muaj ความมั่นใจ hab yug has tseem tau txais โอกาส zoo zoo nkaag yug lub neej. Hab nwg tseem paab ปกปิด yug cov ปัญหาผิว los yog จุดบกพร่อง xaus yug lub ntsej muag tau na. Tes thov tseeb mej los yog cov nam tsev tso qaab lug tu yug lub cev hab yug coj lug แต่งหน้า tsuas kuas zoo nkauj, yug xaav le muaj ความมั่นใจ hab yug xaav le muaj ความสุข hab yug has le tsawg hlub yug tus kheej, yug has pum yug tus kheej muaj nuj nqes na. Cov tuab neeg kws puab yeej nyam แต่งหน้า tsi yog puab xaav moog ntshav qhov yawg yau los yog le tsaag uas puab yeej tsawg hlub tus kheej hab puab paub puab le nuj nqes tas puab tus kheej muaj nuj nqes tshaaj plawg na. Leej twg nyam clip nuav thov paab กดไลค์ hab paab กด subscribe rua kuv hab os. Kuv xaav le muab xaab ua lwm clip tom ntej rua mej tau seb. Nub nuav tes muaj le nuav xwb, sib ntsib dlua lwm clip tom ntej. การทา การแต่งหน้า los yog การทา การเปล่ง ntsej muag nwg